I ha'u haree katak média ne'e boot tebetebes durante ha'u-nia jornada Erbil ne'e. Ne'ebé obrigadu barak, imi hotu hakarak mai fó imi-nia reportajen ba ha'u, agradese tebes. I ha'u ohin konvida imi mai tanba atu halo announcement, ita sei semo ba dia 28 agora, ita semo ba dia 28 de março. Ita semo ba Malázia, primeiru voo. Ita semo dala rua. Ita bá iha tersa ho sábadu. Portantu, ita sai husi ne'e dadeer-saan 8 horas. Ita fila fali 12 horas husi Malázia. I ne'e ita kompleta ita-nia voo. Hodi hatama fila fali sira semo mai, ita bá fila semo mai, tuir lei aviasaun nian, tuir hanesan ita entendimentu ita-nia ASA, sira bá semo mai, ita bá fila semo mai. Ida-ne'e mak ha'u atu fó-hatene ba maun sira tomak, ita komesa ita-nia primeiru voo ba Malázia, dia 28 de março, ba ida-ne'e de'it mak fó-hatene. Ita-boot sira, depois iha mós fatin ne'ebé mak ami bá ona ne'ebá, Mahkota Medikal iha Malaka. Ne'ebé mak sira entuziasta tebes, sira atu simu pasiente husi Timor, depois ita-nia aviaun mós bele lori ema ho stretcher ne'e. Atu bá to'o Timor, Timor. I no mós husi Malaysia ita bá Malaka, lori sira fali. I ha'u rasik bá haree ona sira ospitál ne'e. Standard hotu hanesan sira seluk, i 30% baratu sira seluk. Ne'e mak ita Timor serve, entaun ita komesa bá, ami servisu hamutuk ho ospitál ne'e, ospitál Malaka, nia naran Mahkota Medical Center. Ne'ebé ha'u fó mós iha ne'e hotu karik maluk ruma sei pasiente ruma hanesan rua, karik ruma sei mós iha atu bá konsulta, atu bá bele bá mós iha fatin ne'e. Mais ou menos. Ok, maluk sira tenke iha tan pertanyaan. Última, tanba iha ne'ebá mós iha dehan, sei iha voo ba David Darwin. Sin, sei iha voo ba Darwin, ita sei bá iha fulan Maiu dia 24. Dia 20 de maio ita selebra hotu, dia 24 ita sei bá Darwin. Ita bá tersa-feira, ita tersa-feira, tersa ou domingu, mas tersa-feira ita sai husi ne'e 2 horas, 2 e tal. Depois to'o ne'ebá 2 horas ida. Ne'e bá. Ita fila fali 4 horas. I depois, iha sábadu, iha domingu ita semo mai, dadeer-saan 8 horas. Depois ita fila fali mai, 9:45, aviaun ne'e bele foti fali sira ne'ebé mak tránzitu atu bá Bali, atu bá Denpasar, sira bele aproveita bá Denpasar. I sira iha ne'e oras ida de'it, hanesan mós. Ita fila fali ba Darwin mós, ita semo mai ne'e oras ida de'it, semo fali ba Darwin. Tersa, ita bele konekting, tersa-feira, Austrália sira bele halo konektividade ho Fuzhou, Xiamen. Sira bele konektividade. Entaun, ita halo hub ne'e, para ita-nia rai komesa rame, ema komesa mai, ita husu tránzitu, fatin hanesan lounge ne'e, servisu hamutuk ho hotel, para bele ita komesa halo rame, ne'e, ita bele mós promosión katak ita-nia rai ba ema sira mai estranjeiru. Isso. Ko'alia kona-ba aumenta voo ba nasaun Malázia no Darwin. Air Bili daudaun iha rua. Karik ho rute ne'ebé aumenta, karik sei aumenta mós aviaun ka oinsá? Por enkuantu daudaun ita-nia aviaun rua ne'e seidauk halo, ida seidauk halo 300 horas. Tuir standar aviaun ne'e ida sei halo 300 horas fulan ida. Ita to'o agora na'in-rua foin 200 e tal. Ne'ebé hakarak lakohi, tenke ser aumenta tan oras. Ita semo oras tan, aviaun ida sei halo 300 horas fulan ida. I ita haree took, se karik ita-nia merkadu ne'e di'ak, ita tenke ser aumenta tan aviaun ida. Tinan ida-ne'e ou tinan rua. Aumenta ida, tanba ita sei simu fali ba Tailándia tan. I sei simu fali ba Filipina. Ita-nia voo lokál lae, mak husi mesak de'it. Entaun só ita aumenta simu fatin seluk, para ita bele taka malu, taka hanesan subsídiu malu ida seluk. I seluk penumpang ladún, pasajeiru ladún barak, entaun ita barak ne'e subsídiu fali ida. Ida pasajeiru la barak. Ya, se konta ba kustus, ora kustus. Agora daudaun ne'e voo ba ona Xina, ba Indonézia, depois ba Kuala Lumpur, Darwin. Aumenta tan iha, se aumenta tan. Ba futuru, ha'u hanoin ita aumenta tan ba Tailándia, Filipina mós, depende dos merkadu. Se karik iha oportunidade para ita bele aumenta aviaun, bele simu langsung direct ba maluk sira Koreia. Ida-ne'e mós ita-nia merkadu. Maromak tulun se ita bele sorte di'ak ita tama se buat la'o kapás, 2030 ne'e, ami ha'u iha programa para bele simu Europa. 2030. Oinsá ho pasajeiru sira? Sira ne'ebé halo movimentasaun mai ita-nia rai, ba iha nasaun sira ne'ebé durante ne'e Aero Dili halo hela operasaun. Se hanesan na'in ba aviaun, oinsá ema nia movimentasaun uza aviaun Aero Dili? Por enkuantu, fulan ida aat liu mak ida agora. Fulan ida-ne'e, fulan outubru, fulan ida-ne'e. Ita 40%, maka'as liu ona 50%. Mas fulan sira seluk ne'e, sei di'ak. Sei to'o 60%, to'o 70%, husi, atu 100% loos ne'e seidauk. To'o agora, seidauk. I ita atu ko'alia loos, to'o agora, ezisténsia Aero Dili komesa iha, tiket atu dehan high season, low season, ne'e fiar hanesan de'it. La sa'e, la tun, stabil, la sa'e, la tun, la sa'e. Ne'e tanba iha Aero Dili. Se Aero Dili la iha, ne'e buat ida sa'e mesti. Ne'ebé maluk barak ko'alia mós prontu, sira kala komprende. Dehan tiket karu, mesti haluha tiha tiha. Katak mina iha rai ida-ne'e karu. Ha'u ba Singapura, mina ha'u bele testa 700. Ha'u ba Xina, ha'u bele testa 700. Mas ha'u-nia dólar 20 ne'e ha'u sá, ha'u bele reziste. Ida-ne'e mak maluk sira barak sira hatene. Ne'e ha'u husu para. I depois sala ne'e mós la'ós sala ema ida fa'an mina ne'e. Se nia selu dala rua, sai konti kais nia selu, tanba konti nia selu, tanba sá konti. Hetan mós la sá, para kriminál. Ida-ne'e mak tenke ser haree. Tan sira mak nasaun seluk mina baratu, ita-nia ne'e karu ida sá. Ne'ebé ita labele fó sala ba mina. Movimentu ho ekonomia nasionál, se por enkuantu ne'e sei la, ne'e ita labele. Okay. Could you please summarize this conference with in English so that international audience can understand about the significance of the Aero Dili new destinations? The new destination for Aero Dili, now we provide this next one, we fly to Malaysia, Kuala Lumpur already on March, maybe two times, on Tuesday and Saturday. How will these new routes impact the local economy? Maybe I try to make the balance, because as long as in the air service agreement, the one country fly to other country, I have to respond. In this way, I try to make the balance and fly again. I'm flying to Kuala Lumpur. How does Aero Dili ensure flight safety? Maybe for Aero Dili, the safety is number one for our concern. And if Aero Dili can fly to Singapore, can fly to China, can fly to Australia, the safety must be number one in the world. So same with the others, okay? There is already an airline that does both of these routes, which is Batik Air and Qantas. How does Aero Dili differentiate itself within the pricing or the schedule? This is not local. Every company have his own program. Okay? I don't touch anyone. This is anyone have a program for the airline. Sim, senhor. I'm only make the balance. Australia can fly to Timor, I also can fly to Australia. Sin, señór, ami atu husu de'it kona-ba be presu ba iha tikete liuliu ba iha nasaun rua ne'e, ke mais menus hira? Ba nasaun ne'ebé? Nasaun ida agora, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur ho Darwin nian. Kuala Lumpur, ita halo balansu hanesan hotu ho ema seluk halo. Se ema seluk bele mai fa'an, ita mesti sei fa'an hanesan. Se ita fa'an sai tiha uitoan, ita sei fa'an uitoan tanba ita-nia flight carrier. Ema han, on time, full service, com certeza ita sei fa'an. Karu uitoan. Be ida ne'ebá ema nia kan low, LCC, low cost. Agora ha'u nusá ita bele kompara tadi. Mais ou menus kustu. Mais ou menus kustu. Kustu ne'e hira? Ha'u hanoin se ita karu liu mós labele liu tan 10 dólares ou 20 dólares, labele liu tan. Se karu liu sira mós labele liu tan 10 ou 20 dólares. Tanba ita fa'an. Señór diretór, ohin diretór koloka katak seidauk iha voo lokál. Voo lokál. Bele fó razaun para povu hatene. Em princípio, Aero Dili prontu para sai lokál, ne'e? Maibé saida maka sai razaun, kuestaun karik infraestrutura, ka saida? Não, ha'u hanoin sira hatete be ita-nia infraestrutura seidauk kompletu. Por ezemplu, ita semo Oekusi de'it mós, Oekusi de'it, kompañia ne'e laran de'it semo ba. Tuir internasionál labele ba, tanba seidauk sertifikadu. Ita ko'alia semo timoroan ita semo ba ne'e. Tuir clínika la ba tanba sertifikadu. Bisa seidauk, seidauk. Infraestrutura. Ya, maibé haree katak antes ne'e Aero Dili voo dala rua ba Oekusi maibé hamenus ba dala ida. Oinsá ho subsídiu ne'ebé antes ne'e governu fó ba Aero Dili, karik sei nafatin ka ou menus? Ha'u rasik ko'alia ho prezidente ne'ebá fó, ha'u hamenus ba dala ida. Tanba ita-boot nia pasajeirus 30 pessoas, 40 pessoas ne'e. Ha'u lori aviaun boot ida, lori ida ba. Ita-boot atu pode subsídiu mós ko'a ba. Ha'u hanoin kustu boot fali ita-boot subsídiu ne'e, ha'u só boot fali ba. Ita fali fó atu. Ita ko'alia loos hanesan ne'e. Mesmu. Não, kuandu iha pasajeirus, iha buat aumenta, ha'u. Desde que Roberto troka ba prezidente autoridade, buat mínimos atu libera. Ha'u atu ba dala ida. Ha'u mós la husu subsídiu, fó mai, fó mai. La fó mai, ha'u mós la husu mai. Ha'u ba dala ida. Signifika katak be viajen ba Oekusi ne'e ladún hetan retornu di'ak husi be ne'e. Ai, 30 pessoas, 20 dólares, ha'u mós ita pau topa. Sin, ya, ida. Ko'alia kona-ba atu halo voo ba Kuala Lumpur mós Darwin. Mais ou menus kompetisaun presu ho aviaun sira seluk ne'ebé mai subiu hanesan, por ezemplu, husi Malázia nian atu mai ho Darwin nian durante tama. Mais ou menus kompetisaun presu ne'e bele, ema bele uza Aero Dili hanesan mós aviaun ita-nia atu semo ba Darwin mós Kuala Lumpur. Ha'u hanoin merkadu internasionál ne'e livre. La iha ita maka hatete, ne'e intervensaun husi governu labele. Tanba internasionál ne'e livre. Sé hakarak tau presu bele. Só ke razaun governu sei fó subsídiu halo para ita ba ema Timor ne'e uza, ne'e mós sira. Para ita rai-na'in ne'e uza, ne'e mós sira. Se la subsídiu, ita kompete malu tanba liur, portantu ezisténsia ita rai ne'e, ita mós iha ba liur la. Tinan hira ne'e ita hanesan ne'e. Tujuan para ita hanesan ne'e, labele. Independente mós desde na'in rasik ba rai ne'e. Diretór, resitas husi aviaun rua ne'e iha tinan kotuk, oinsá diretór haree kona-ba ezisténsia aviaun rua ne'e iha Sudeste Aziátiku no mós ne'ebé mak nia rute ne'e sé mak. Agora ita la manán la taka. Ita hanesan bele sustenta, sustentavel, bele taka kos, bele selu aviaun na'in, bele selu operasaun, bisa atu manán sira. Hanesan dehan ita ba hanesan espíritu nasionalizmu, ita ba hanesan espíritu patriotizmu, ne'e. Ohin ita bá, sira manán hela, sira manán. Estados Unidos bagian ne'e, iha tan. Okay, the last question. Aero Dili iha, durante la to'o agora, to'o agora iha ona, halo ona komparasaun ho aviaun sira seluk. Em termos de service, kualidade de service, iha komparasaun katak, sente ka Aero Dili sente katak hanesan ona ka, ou liu tiha ona sira seluk? Ha'u labele grava ne'e. Terus, ema pasajeiru sa'e, nia rasik mak descer. Fó nia feedback, labele ha'u mak descer ko'alia, ne'e sala, ne'e la'ós. I Aero Dili, ha'u iha konsiénsia katak bainhira, to'o bainhira mak Timor oan rasik hodi kaer. Ne'e mak agora ita eskola pilotu, ita komesa tiha pilotu na'in haat. Aero mós sei hetu rona uluk, balu tama, balu sai fali ona, labele, labele ita. Sei tiha tama, sei. Ita mekániku mós komesa la'o ona. Pelo menos daqui 10 anos ne'e kan, ita garasi sabe be ita-nia layanan. Ne'e mak Aero Dili konsege. Oke. Oh, ya. Sin, diretór, ita haree ba iha alargamentu aeroportu ne'ebé maka daudaun atividade la'o hela, no komunidade afetada hira ne'ebé maka hela iha área ne'ebá mós koopera ho governu. Maibé husi parte governu nian, seidauk selu indemnizasaun ba iha família afetada hira ne'e. Mais ou menus, hanesan setór privadu ida ne'ebé ke investe maka'as ba iha mundu aviasaun nian. Pontu de vista husi ita-boot nian, tanba ida-ne'e parte ida bele halo atrazu mós ba iha alargamentu nian. Ida-ne'e governu, ida-ne'e governu. Ida-ne'e governu problema ne'e, ne'e la ko'alia. Deskulpa, la ko'alia tan ne'e governu. Promete to'o ne'ebá ne'e, la'ós ha'u-nia vida, la'ós ha'u-nia ramo. Oke. Ida kestaun? Konstrusaun aeroportu internasionál Dili hahú daudaun, nia sei sai aeroportu internasionál ne'ebé performa internasionál. Vizaun Aero Dili nian atu hanesan, em termos de performance, oinsá, kuandu ita-nia aeroportu ida-ne'e kuandu prontu? Ba ha'u, primeira vez que nia sai, por ezemplu, ita haree Japaun, ita bele mai ne'e bele bá fali. Ázia seluk, Áfrika bele mai ne'e bele bá fali. Sai hanesan be, Fransa, Fransa. Tapi ita haree secara jeografia, jeografikamente, ita haree ita bele. Di'ak, fila fali ba hanesan voo Aero Dili ne'e ba Oekusi. Hanesan empreza ida, saida mak ita-boot atu husu ba iha governu hodi nune'e bele aumenta ita-boot nia voo ba Oekusi, tanba agora ita-boot nia voo Aero Dili ne'e tun ba ida. Saida mak ita-boot atu husu ba iha governu? Depende ekonomia nasionál. Depende movimentu ema, interasaun entre ema. Se ekonomia mundu, ema labele sai barak. Depende ekonomia, depende interasaun. Ita labele, ne'e, se buat sira rasik depende. Ha'u hatene ida ne'ebé mak ha'u-nia ramo. Di'ak, tuir informasaun ne'ebé maka ami asesu dehan agora daudaun presu aviaun ne'e sa'e ba iha 40 dólar. Ne'e loos ka lae? Se nia sa'e ba 40 dólar, quer dizer que pasajeirus ne'e 20 de'it. Se lae, labele simu baratu. Se nia sa'e tan ba. Ne'e pasajeirus ne'e, ita konta de'it ba, ita 40 dólar, ita vezes 20, ita hira. Ita rani aviaun boot ida, ita ba sini. Tanba voo sa'e, tuir informasaun ne'ebé ami hetan, dehan tiket sa'e ne'e maka pasajeirus ladún. Lae, ema mós lae. Atividade Oekusi menus ona, la hanesan uluk. Uluk ne'e rame loos. Agora menus loos. Lae, atividade lae. Tenke tun tiha fali ba distritu, la hanesan. Oke, obrigadu. Lae, obrigadu. Obrigadu. Obrigadu, Ministru. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu barak. Komandante paling ganteng. Komandante paling ganteng, senior. Komandante. Ini legend, legend. Legend, Bapak Legend, Bapak apa? Tiket agora sih 23 dólar. Agora, artigu famozu, terceiro.